Kadong karbing long live kelang ratum don. Pinini tum karbing long live nona marni litum kendo bangke tar langso. Ladak tar langso long award number ma kono ne. Laki ward number 9. Ward number 9 di. Ward number 9 along sidolo. Ladak arong amen ko soning ne. Rong jang pong pusipu. Tar langso rong jang pong pude cithang ulo. Tema dake arong deng tir o. Pen kedo bang putin adon tin dom da mathamesen la pen anonili kedo bang ke da ke taro hem mate elitum kaching hon sir Philips taro alang lige history of department di fu golf college along se alang li warengang hoy claim don bom se alang li stami penangan jutang jubat nim rokom kaya pan punon penang student career pen jenglok professional penangan alang lia kerap thedung pen contribution da thedung college of hanstame la pen isi pini alang li pen kaching kiji bangke non het jong bread for life isi NGO alang li bread for life labang so trust Delhi base pen si director bangke ilitum kaching hon Dr. Sima cleared up terang PD alang lige PhD sitame phongni ke on duna bang phila pen non recently alang le Geneva damik bom alang lige penangan ke tokelanga hin punon jasemet civil society aphan mateli tuma society aphan jasemet araki pen koson si ili tuma youth tum chepa jogonjima lai hui putha alang li tum NGO pen penangan dongkam mokam alang litum branch sing pupon lo ada besi alang litip cipatir people alang litum bread for life ahin pen areng elok pen isia kitab ing pupon lo lapen labangso kitab release lelang setame labangso kitab putot elitum arleng pen elitum karbia lam pen translation alang li sir Philips taro ahin pen si bori pon lo la si pini bangala so kitab radapan ke paklangji ya la puson ning hang dolo alang li pensame la pen alang li kai la mutame thiek pen li tum chingki jetan pada pona tang dia prangsi nang li phan labang so jai mek mate li tum chingki jetan pa prang pre prang nang li phan kar bi po pen har choponing to ingni lun ben na choklo sa tang te li tum karbing long life ke lang rada hin nang li men ke nili tanel lo stame nang li rong pen nang li tum sarpi sabra pen nang li tum korte bangkwan ma dan nang li schooling kona basigi cheng ma college kona sigi kele dun ma pen borenga hoi ko son sigi long ma labang so puta klarda pen pachini poni choro parlo nang li tum news live hin pen ke bang pot nili men mo hedang li parno elo Philip taro la sini tumarong binong la ke langroi thom singhason wadim dak longnit pen elitum picnic spot pen ekeng pen at ko an lo 40 kilometers back dam nang jilang lasana ke helo tilarong langroi thom parong tumo sa ong thani tha langroi thom la ke neli phu tum sigidam pa prang nelitum bihega hudlang sitala ka prang singhason ke pir thegalang no pa hudo la so period hursi thoi nang sun lab lo long le kerem puyal oi long le kerem pasipu la sia phi ke ake sar tuma ko charlu thulo la sini tum ta hadak si bihek pen dodun kok lo la pen hadak rong school do LP school nili punu si than hadak sini li LP school abang ke charli lo la phi si class 4 pen nili dak class 4 pass der phi Christian English School pudak di Fudo Union Christian English School pusi hala sohod pu lasi hadak sini li kiapang dengi ba pas lo lasi higher secondary aphiga porhi bang edak di fu government college pensi nili chipa unun thula na pula tenal tu gorde bang kwan ni nitum korte bang phodo la pen ingjir bang throk do bang crazy la pen si football team la purigila la pen sarpi sarbura ta nona bang gawe lo anam along dun elo anam cheplang elo amen sone nili pomen ke jamin taro la pen sarpi bang ke basapi patorpi puhen la tenal tum la korte yang bong mamasi borengang hoy
ni tum kortiang bong goreng hoi ke claim dun ke nilimo ke bisi bang blood bank along si claim nili bang gadak di for government college along history department along si lapu thanun bo la penilingi ratum bang hini bang ke long ke language teacher Karbi language teacher claim dun lo la pen inu bang ke nurse si claim dun lo anu tinda sa supu cirip ai lana bang ke lapu kaya son khiti si choklem bom kati ki gang hoy kam si klem pen si chepareng igla lapu igla tang daily tum non bangalam bread for life labang su NGO apu thang le thini nangli hin pen than pachini lapu igla bread for life trust pu Delhi si office dolo apen a branch sabang ke branch office bang dong kamukam Waisong stadium opposite sido lake dok sima clear up terang PC atum silang igbom lo lapen hadak kiduk kela kosomar phanta rapon lapen isi NGO porsi lapen song thaksi alangli isi hinia kitab ke tokdo mesen kitab ke tokdo asong bong pen raki kecho heno pu akitab alangli toklo mesen sinili theglo lasinili phan alangli pen akachuning ripen Karbi alam pen lariglo lapu iglo jo te hadak bangke kopipilo just met o hala dag la ke rakki hormu ke cho heno poporsi nili ta anchini o kali alang li details ka chini bosta nili ke lar dun chora bang asi hadak ke la pohlo rakki hormu ke chopen kopisi hamphang aphan la pen bang phu phan kime ke heno hala solam si hadak dolo asi kangri det hormu drugs ke thakdam hadak do asong thaksi narcotic analgesic pulake abi ke pejuma doai apen song thaksi stimulant pudo stimulant lake kape ham adoai la pensong thang depression pudo kapang sama doai la pensong thaksi song thaksi amek pajang adoai tado aning parung phoma doai tado cannabis lake bahang hai lo asi lahai cholo tang te monir tom phan a oda dur ka chelar do kok titi asi la oda dur ka pa meje phan koson ke claim si ke mejima jo la so putak si aso kitab long do apujo tenali ben la uri asi a oda dur ka chelar pensi drugs kangri pensi chelar lo la ke a oda dur chelar te tum pang thek the asi apia potum asapso e lar do nangji la so kita por hil tang tenang tum chini po la kam la pen school ki duna haita a sabso adak chi enjay la son isi anathu doji la pen kamatha a ora dur kachelar la son doji kachong huso la pen kasedeng la pen song thaksi apia polam kapate pek jo lahai dopo masi lahai lo tang telitum chini melo alangli drugs kangri lo mate drugs a hormu kerim lo pu ilitum chini melo song thaksi hempen hormu kang bo la sonta hemalong hotpen doji la pen song thaksi a ora dur ka chelar la pen ninge dog hormu ta dog de der son aprang ke football pathu cricket pathu lahai aning dog sita phike aning dog order si thek ponongji wa symptom la hai hen la ora dur ka chelar itum ke thek longji la pen kapang thek nangji ason hai ilitum thek long la pen song thaksi drugs akele kangri lo tang te ko sonsi kapajok dun thek po kangri lo tang te ahut pen crap hit doji aphung pong so doji aning wanglir doji an chopang tung te det lahai doji masila sono tang te ilitum akele kangri podang te crap bup ta doji so data doji lahai te ilitum ambulance hang nang po overdose lo lake ambulance hang nang po ilitum hospital long po nang po 108 posi po 108 phanitum hang nang po masi thu thek the det ba aning wang waret ba amik akele jang jet lahai do po masi lahai lo tang te ilitum
oversleeping oversleeping do po lahai lo tang telitum chini melo je pangthek melo lake raki kicholo po masini tum college long theklong o osomara tum back paper do OTT nasi nang chethan lo api po tum people si exam nang tok do ne delo puni tum hang tang te rehab salong si do puson son si ni tum phanang hang poni tum ko specially la tum phan exam da conduct pinang la pen ason do lo jo college long ta la son lo nasi ilitum la drugs ke chopene jok ke chuaro kom do injection ke chipi ta do la injection chipi lo dang te ako isya ke so do thulang HIV po do thulang la chi unde la ka chepa imprim ke chepa choi pen a oka vi chepa choi pen la son do thukok ti jo la si di phulong ta la isi asong do la so ka prevent ya phan isi sensa sa teng di phulong ta bang phokep bak HIV ke untang dolo lage pheri mi yang theklo la pen bogojan long ta 2015 la so sensa sa teng ke 102 a patient do HIV la si la son alarming rate pusi hala telegraph long ke kipu hai alarming rate lo posilitum ke khang ni phan ke apia potum la pen ham phang atum la pen kapor hi ke thek atum adeng do bino la pujo ele thegam lo te la college long nasmet la hayo somatum phan la awareness puthak program do ma pen college men la ningkan esek pen phong la health and atupen a department and nang conduct do sitala ke dor phup lapu gali athema conference hall ni tuma sabso do hada ke jango an ma students sum sing chari dinong cha agene tum along ke students lok se suri pho bad do ase halai tum ke la awareness ave lapu ja la pen arong je long sita la gi dun pen la ko son bo ko puja company tum pen ako la ako chi un thudet chelak thudet titi la puja asili tum mahai ka prevent ya phan ke khang ni phang atwar theklong le derson la son bolote la so sensas long po asteng bolote la ke difurong so pipen bukajan si non mat ke alarming red le hai la son la difu la pen bogojan long alarming red dolo la pen long nit ta non mat ke dolo long nit ta dolo aprang che than dimapur ke so pusigi pupu dimapur ke so aporsi tum phanang unfu delanan bangke asymptom ke la pohen lo aphu so po apokang po alivar heno po apike arong chewajoi na sonjo lasi aso ke khang ye phanse la bread for life tum bangke RD pilo la pen la so puthak kachini mu chot je phanse la bangso kitap rakia hormu ke cho heno pu hadak tok lo asi nang tum phang chuning ri la phen lo la so alam bang than ra nang itu mak pacetak thura nang tu media hoi pen anso se la bread for life along akita por hi pen la rakia hormu ko son si chepa heloji ma la bang si nang tum pacetang nang po non mat ke la bread for life NGO pen rehabilitation center carving long dolo mani hang ni jang non mat ke alang litum la si ni NGO tum pen networking la son ga cherap dolo la si early stage mane kecheng hot pen alang litum diagnose lo pulo tangte alang litum aku ka referred hoye phana ke helo Guwahati sita do acha la si alang litum dagan chot kali Guwahati ta do Guwahati chot kali Delhi sita do la si alang litum la hai rehab long ki binang ko yana stage nang le potang te alang litum nang rap dunji sitame dak difurong supiba naneni sami avelang bor rehab center dak diplomat ke non mat ke avelang nal tum mat khama la rehab center bang ke kenang sot po non mat oi nil tum ta ini nga lopen ke mat habom lo sita alang litum pen chingki chingwai si laso rehab center litum long ta wanang ji rehab center kangpu phan prote ko PPF provision si kenang ji PP according to the abinong et ke la
non mat ke la jir song tum si claim bom la child line la sona center la tum isikang pudo la pen hala amrajan pu ilitum la balipot hara parchat hadang isia center do la si la nilitum dak golf college students tum hang ni tum hadak si ke toy non magi dipua badalang masih nitum kosong la dak osomar tum han bangke bi thai badala te lao sumar tum phan jong si fully addicted lo polo te alang li tum phan ke basic ko pilo mane rehab long ge la tum phan hadak bidam po la so a od kachi o ye phan kangri pen kachi o ye phan isi hini activities do sports tame music tame la hayalang tum phan involve po hala ke johor mu pen kapadai ward je phan alang itu interest ting pen sports putami music tame pajat tame alang itu hobby ting pen si lasan pacheton dundun lasan joge claim la dak kosong naka checking butong pu poma la dilai long penangan kinem dun nasonar julong long Stamila bangke lahir muke either Manipur either other state from Nagaland Myanmar open si hormu wan po ke la Assam sami wan po baka peka dim sami smuggle po pulut ilitum Karbi Anglong ta penangan inod bahini tum di lahai drugs peddler tum do pulut administration hin jasmet police tu mahin ko an baksi claim un lo atima jui put la sormu non thik dam lo inglum put an pin no rong berong thangan la sormu kelong osong si thek pon no si la so putak pitang pu na hoklo nang lipu ilitum nilita chini o lapu kali sita paper ka por hi pen news ke lang pen itum theklong naka checking long an epic la la pen ahut pen ke than alang litum arjudun long la ke golden triangle pen si wan po la Burma arlo sialang roi do Myanmar long Chin Luin pu lang roi suding wan po bot pen ako tamu pen mure la ke India pen Myanmar a hoi long lo hadak si han ke yor petla tum wan po la pen si ako pu litum India nat wan thu po la pu Karbi Anglong Assam nang pelut thu po la son si nili paper long kapor hilong la pen article isi ni long kapor hilong thek long la pen sonok thaksi litum long tala karjulong tengke la inut bahani traders tum dak peddler tum wan po dak local distribution do po exact nili ta chini dunde la pen kesi tum ta try lo la kapa veje phan sita un e la si khadu ko ve awareness awete apia potum hampang tum la pen openang lipu police la pen authority tum ta isivet angriang don do de tele tum la so drugs phan ke chedanun e ili penangan kachini duna sumar tum phan nangli jipo tum bensi la sormu endon po pulote esam jong si chudun po pulote nangli chi oji ta one datiti la sormu nangli pasenang ribung ti tema khala na jipo tum mangke lapan esam pachu pulote engke customer ke long lomati engke la son puta aju jilo ta hem dam lem det po engke hala ta chudun po phike dik po phike chulong lete do thek po open ke amena vi bong che jor po open ke hem hormu hotar bike sami che jor po cycle jor po pine apaya gold chain pine do guri mi muchot pote jor pi det po lason penangan ilitum thek dam long pote laso mu heno pochini lota kopi posil non ge ilitum Karbi ari soi janga tum alo so pe pinso pe kopi si ke chu si a train ason nang man de lo pen nang ari soi janga tum drugs ke chu joine chilang no dak ahemarit boy fit atum da dolo thema kon si rehab center pondet po angke hadake joy ke kali admission ta kon one pinang ji dawai dam dolang doctor monthly checking check up dam dolang hem bhara dolang kichu juna bhara dolang asi lason pulote eli tumo sumar tum
mana api ong mana kathe anganat na kali api ong 20 years 30 years back chedam jui sono apen not only drugs mana la tablet ba injection puchot kali drugs pulote la horta si lorata penakola sekhorta hom koe pine biri cigarette dam tobacco dil hai same si drugs lo mate se lai mu henu pu office tami society long pen nang an rong luki ludlo pote anutin mana kangri kangkrang son si thek ponlo se la son lo pote kupilo elitum NGO pen mane nam non mari ki claim pon awareness bang mo penang le puala ma hok lo isia train ason wangjui itu ma hampang itu ma society long la ke nili tum ke thek dam long ke unemployment muni tum sakuria ve chongda da thai ve lahai panda ke bad ia to wari silo lapen hini bangke a ove tum mane a company tum juira perjir potum ke chopena jo halatum hanta ko undat titi lalo ha mane a company hian chelangra perjir potum pen pressure pipo chuthai konang ta sabso bak pupo la pen lo abi doko la simo penang liposon e phong cholo tang te o ne de asi arjulong ne tum la kes e tum pen e phong ni tum tan nep long lo lang dun lo la so lang dun lo la tum a company do isi a downline ason inu jong si chelong thek pat ha ta ko la son si chiri bom titi la si la so cycle ka pat dak dun ye phan la ke NGO tum ke just initiator mane kapachini do na tum chot ala ke cerap pet pete na so ake hino mane evil culture abang gelit tum paviron e lapson sinili thegam lo tela non bed for life apathak than thui lang ma oi nili kapajut ason lo ho pudam pajirmi o elo la akitab long nang tum por hijir lutengte karbia lampen joy kepen ketok do chini po apen komane hem yong si drugs kecho mate rakia hormu kerim do le pudang te lake katherak kachapat tu nei hormu gali lake ahok chethandak nangji lapen bread for life atum ke dang garap dunyi phan kai ta chi sikding pusini li phan nang than lo jong si do le putang te alang tum phan information pinang po la address moneli nang li phan nang pilo la so email number ta do ada contact number ta do office ta dongka mukam amasido la north east region of han la pen main office bang Delhi sidolo asialang letum founder la pen co-founder sima terang piatum alang letum a capacity doan la pen thek an pen ang rap dunji puson si nili phanang cha masi komania hem yong si dole putang te kacethan der je phan therak nang ne aso lambang kachpatu hormu kali tela kitab bang ke la karbi pen translation bang kona lo available ke longji ke non amat ke la dongka mukam ala bread for life waisong stadium opposite along nang tum dam tang te karbi pen kitab ola kanang angton benang lisi translate oi la neli si translate dun lo alang litu makerap pen nili patang dun boribor alo apis do kali la hadak isia content do mande kacali angkung punde sini li karbi pen kapincong do drugs cholo tang te a ot koson adwai son ko an ki choro kom ka chipuma kang nimma basic oi la hai do nili unan karbi alam pen selam lo adak natural drugs puludang de plang methang araki puson nili ketok do la pen chemicals pen keseng apot pode keseng chemicals pen keseng araki pu halason a classification ke thak do la pen la sukangri hoi ke goson pa mek jang re ta do pasimutta por ta do la son kani la pen bahang to mi cannabis la pen hala opium a category si plang methang long si puri lo hala hai cholo tang te goson se reaction doma
lapen koson si araki ci onangi ma lapen api apotum koson si aot pang tek nai ma lahai hadak ketok tu lo nasi nang tum porhi te longpo Juru parlo ke penangan alam li tum cingki jetan padolo profesor lo alang li ke Philip Taru Sarpen tema alang li lo ke than chot kali li tum society panta akeme sai alang li deng pon bom le alang li phan ni tum karbing long life pen akero pipajir lo tema alang li lo thanun chot amena duty chedam chot ala bainong achiklo wang chenon chot abang phu kali alang li same rad phan pine claim tekang nangji pen o yuda tumphan towar ke meja pon nangji just met drugs awareness puthak alang li same initiative na nun thega pot la pen labang so bed for life NGO trust Dr. Sima Clear Terang pi alang li tumka bor ipon penangan ningkan dolo alang li tumka bor ipon dongka pen alang li tum misia brand sing pupon lo di bes bang dilhi lo same alang li tum penangan ka bor i thek dun long se penangan tum putot kachirap dunji si join hands together to fight against this si jutang lang no koson se pavir jima ilitum jutang me pulote ilitum nim rokom di ilitum karbia jutang jubat doan son dopik ilitum ke charli ponang is tame jutang lang noan ke ilitum society pen pavir nangji pen jong si non pen ilitum chisong nunde poto mo ke bangji lang a generation bangke kivir ji ang thek se ilitum che thek pon long po la se non ke apyong riso maratom ta isi pari solo pulote kape katwar dam jui puke chilang nuno da athema non bange karbi pitum bange paprang bomlo doktor engineer tanang bad bomlo ta karbi putum bange a hornange juna drugs nange chu pulote ilitum society jongsi pinsolo so damra pernangji pulote klamra pernangji damra pernangji manpeng chipira pernangji ilitum sungji ta ilitum chirai kom nun thegnangji jongsi ilitum drugs chu bomlo pulote solo phana ke langrem da dopo kaki mata negative ke mata dun ben jenglok lason pulote ilitum society phan ke na hok thepik pen drugs sai son lo ilitum hana ke pana hok isi hotru lo ilitum enemy lo la se sar phan same nitum karbing long life pana kero pipaji lo tamalang listame ke boridun ajoini athema lamang sukar bialam translation no pute penangan rong ro ilitum liblet rong ron pulote mate awareness program deng hori tum kar bialam ben pulote ilitum joy kepen than pachini longpo athema reng lokanutin ga thekla pune la se sarnali phan ni tum phan sona ponang ji pipan nangli thek pon lamang soja mek chingki ji thana ja mek ponang ji pidun thek ponali phana kero pipajir si tum karbing long life ke la tum phan kardom ji pira lamang soja mek ton ponikta kardom